El sacrificio del Ronin, leyenda oscura de honor perdido y redención en Yamashiro. Escucha ahora, joven soñador, la voz que resuena desde las eras, la historia de un tiempo en que los cielos lloraban cenizas y el honor mismo se había vuelto una carga, pesando más que cualquier acero. Permite que las palabras de un viejo mago guíen tu mente a los lejanos dominios de Yamashiro, una tierra donde la belleza ancestral se inclinó bajo el peso de una antigua maldición, una plaga que se extendía como la propia noche. El aire allí era denso con lamentos no dichos y la promesa de un sufrimiento interminable. Érase una vez, en el corazón de Yamashiro, un samurái cuyo nombre, antaño reverenciado en susurros de admiración, había sido manchado por la ignominia más profunda. Kaito, la hoja silenciosa, era un guerrero forjado en la férrea disciplina del Bushido, la quintesencia de la rectitud y la lealtad. Desde temprana edad, Kaito destacaba no solo por su destreza casi sobrenatural con la katana, sino por una serenidad casi inquebrantable, una calma que parecía desafiar el caos del mundo. Su figura esbelta y sus ojos profundos, que guardaban la quietud de un lago en las montañas, contrastaban con la intensidad de su arte. Sus movimientos eran como el soplo del viento sobre las hojas de bambú en otoño, rápidos y decisivos. Cada golpe de su hoja, la legendaria corte lunar, una sinfonía mortal que cantaba una melodía de justicia con cada desenvainado, un eco del susurro de la muerte para sus enemigos. Los campesinos del clan Kageyama lo veneraban como a un dios. Los jóvenes guerreros soñaban con seguir sus pasos, e incluso los ancianos de la corte, con sus arrugas de sabiduría, reconocían el aura de predestinación que lo envolvía, la promesa de un futuro grandioso. Sin embargo, el destino, como un río traicionero e implacable, cambiaría drásticamente su curso, arrastrando todo al abismo. En una noche de densa niebla y traición susurrante, con el gélido rocío de la madrugada aún abrazando las paredes del castillo, Hoshi, el daimyo Kageyama, fue encontrado muerto en sus aposentos, su cuerpo inerte y sin vida, entre sedas deshilachadas y pergaminos dispersos, un escenario de horror silencioso. La sombra de la culpa, como un cuervo hambriento y despiadado, se posó sobre los hombros de Kaito, quien había sido el último en ver al daimyo con vida durante una patrulla nocturna crucial en la torre más alta. Las pruebas eran escasas, la verdad resbaladiza y opaca como un pez en aguas turbias. Rumores de traición y envidia entre los cortesanos susurraban como serpientes en los pasillos, tejiendo una red de intrigas, pero la narrativa oficial, impuesta a la fuerza por la cúpula del clan, señalaba inequívocamente a Kaito, el leal samurái. Ante un consejo de ancianos con ojos tan gélidos como el invierno más riguroso de Yamashiro, su voz, antes respetada y escuchada con atención, no encontró oídos, ahogada por el torrente de acusaciones. Fue despojado de su honor,
de su nombre, de sus tierras, de todo lo que lo definía, y condenado al exilio eterno. Las puertas de su hogar, antaño portales a un futuro glorioso, ahora se cerraban para él como las puertas del infierno. Y el título de Ronin, un samurái sin amo, un alma errante sin propósito, una vergüenza viviente en una tierra que valoraba la lealtad por encima de todo, se convirtió en su único y amargo compañero. El viento frío que sopló sobre él al dejar el castillo parecía cargar el peso de 1000 gritos silenciosos, el lamento de un futuro que jamás sería. Vagó por tierras devastadas, sus pasos resonando el vacío de su propia existencia. Cada fibra de su ser clamando por una justicia que el mundo parecía haber olvidado, o quizás nunca había conocido. La maldición de Hanya, así decían los susurros del pueblo, había caído sobre Yamashiro, una plaga que no solo corroía la carne de los vivos, sino también el espíritu de los muertos. Ríos, antaño venas de vida que serpenteaban por los valles, se habían transformado en corrientes pútridas y lodosas, sus lechos infestados de criaturas deformes y pestilentes. Bosques, antaños santuarios de serenidad y belleza, se convirtieron en pantanos de desesperación y gritos, donde la luz del sol no se atrevía a penetrar. Kaito sintió la podredumbre en el aire, el olor metálico y nauseabundo, y la fragancia dulce y empalagosa de la esperanza desvaneciéndose con cada brisa. El suelo se agrietaba bajo sus pies, como si el alma misma de Yamashiro se estuviera rompiendo en pedazos, revelando las heridas abiertas de una tierra moribunda. Las aldeas que encontraba eran meras cáscaras de civilización, fantasmas de lo que una vez fue, habitadas por sombras hambrientas y miradas vacías. Niños cuyos ojos perdían su brillo inocente antes incluso de saber lo que era el mundo. El sol, antaño un faro de vida y prosperidad, ahora parecía un ojo pálido y distante, observando la lenta agonía de un mundo que se negaba a morir por completo, pero que tampoco podía vivir plenamente. Buscaba un propósito, un destello de luz en su noche perpetua de desgracia, pero cada amanecer traía consigo solo más tonos de gris, más promesas rotas, más lamentos. Con cada milla recorrida, el paisaje se volvía más distorsionado, los árboles retorcidos como dedos esqueléticos de un gigante dormido, sus copas desnudas arañando un cielo gris y opresivo. El silencio solo era interrumpido por el gemido lastimero del viento, que parecía llorar por los muertos y por los vivos, y, ocasionalmente, por un susurro horrible, casi inaudible, que parecía venir de la propia tierra, de las profundidades del infierno, llamándolo a la oscuridad. Los ríos, antaño claros y cristalinos, ahora arrastraban cadáveres hinchados de animales y lodo oscuro, reflejando un cielo eternamente nublado, sin estrellas que guiaran a los perdidos, sin luna que consolara a los solitarios. Kaito sintió el peso de su desgracia como una armadura de plomo, pero también una creciente indignación ante la visión de aquella tierra moribunda,
una furia silenciosa que comenzaba a encender una llama en su corazón. En uno de sus más desoladores vagabundeos, al pasar por una aldea enclavada entre colinas antaño verdes y vibrantes, que ahora se aferran a la vida por un hilo tenue de terquedad, escuchó los gritos estridentes y desesperados de un grupo de campesinos. Eran lamentos que cortaban el aire, de madres que perdieron a sus hijos por la plaga, de padres que vieron sus cosechas secarse y sus esperanzas marchitarse. Hablaban de un espíritu maligno, un temible Oni que descendía de las montañas distorsionadas, una criatura de pesadilla que era un azote para todos, robando la esperanza y llevándose a los niños, dejando solo el hedor a azufre, un rastro de destrucción y una marca deforme como una quemadura al rojo vivo en la frente de las víctimas. Aunque su corazón estaba pesado, una piedra en bruto en su pecho, Kaito sintió un destello de su antiguo honor, un vestigio de aquel que antaño protegía a los inocentes con su vida, un deber olvidado que lo llamaba. La visión de la miseria y la desesperación en los ojos de los campesinos encendió una brasa olvidada en su alma, un fuego que, aunque débil, se negaba a extinguirse por completo. Se acercó, su imponente figura cortando el aire pesado, la silueta de un lobo solitario que había perdido su manada, y se ofreció a cazar a la criatura. No buscaba gloria, pues ya no existía para él, sino un vestigio de su antiguo yo, una última oportunidad de ser útil en un mundo sin propósito, de encontrar sentido a su propia desgracia. Los campesinos, incrédulos y temerosos, con los ojos fijos en la espada y el kimono raído del ronin, intentaron disuadirlo. «La maldición de Hannya es implacable, Ronin», susurró una anciana con ojos hundidos como pozos secos, su voz un hilo de aliento que se desvanecía. Pero Kaito era como la roca contra la marea más feroz. La advertencia solo reforzó su inquebrantable determinación. Partió, su kimono raído crujiendo con el gélido viento de la mañana, su katana un pálido destello plateado en la inminente oscuridad de las montañas. El camino hacia las montañas era una pesadilla retorcida de vegetación muerta, árboles cuyas ramas parecían garras de criaturas ancestrales, y una densa niebla que se aferraba a la piel como un sudario de muerte, dificultando cada paso. El aire se volvía más pesado con cada paso, con un olor acre que recordaba la descomposición, a carne putrefacta, a sonido amortiguado de huesos siendo masticados, llenó el ambiente. Un ruido grotesco que heló su alma. Con cada paso, la maldición de Hannya parecía estrechar su cerco, una red invisible que intentaba sofocarlo, poniendo a prueba su resiliencia y la poca fe que le quedaba en el mundo. Kaito no podía ver el sol, solo un brillo enfermizo a través de las nubes cargadas, y la esperanza parecía un espejismo cada vez más distante. En el corazón palpitante de las montañas, anidado entre picos que se asemejaban a los colmillos de un monstruo ancestral, Kaito descubrió un templo abandonado, sus paredes cubiertas de musgo espeso y enredaderas que se retorcían como serpientes ancestrales, abrazando la fría piedra con fuerza.
En el interior, entre estatuas de deidades olvidadas e incensarios vacíos que antaño exhalaban aromas sagrados, encontró a una anciana sacerdotisa, una figura encorvada y escuálida, cuya piel parecía el pergamino mismo del tiempo, marcada por siglos de sabiduría y dolor. Sus ojos, aunque casi ciegos por la edad y el sufrimiento, brillaban con una sabiduría ancestral, un conocimiento que trascendía lo mundano, una llama parpadeante que se negaba a extinguirse. Parecía no haber sido tocada por la plaga que asolaba la tierra, protegida por un velo de magia antigua que la envolvía como un sudario de luz, un vestigio de una era olvidada. La sacerdotisa, con una voz ronca y antigua como las piedras del templo, reveló a Kaito la verdadera naturaleza de la maldición de Hannya. «No es un mero espíritu maligno, Ronin», susurró, su voz cargada de dolor y de un sufrimiento milenario. Es la manifestación de la ira de una deidad traicionada, una entidad cuyo nombre no debe pronunciarse en vano, y el Oni que buscas es solo uno de sus muchos heraldos, un sirviente menor de un mal mucho mayor. Contó la historia de un ritual olvidado, de un pacto nefasto y abominable entre los ancestros del clan Kageyama, hecho siglos atrás para asegurar una prosperidad y un poder inigualables, una gloria que eclipsaría a todos los demás clanes y mancharía su alma para siempre. El pacto exigía un sacrificio de sangre periódico, el primogénito de cada generación, una vida joven y pura ofrecida en el altar de la ambición, un precio terrible e injusto por la insaciable codicia de sus ancestros. Sin embargo, el último daimyo Kageyama, el padre de Kaito, se había negado a cumplir la terrible promesa, creyendo que la era de las supersticiones y las viejas creencias había terminado, que la ciencia y la razón podían superar las antiguas supersticiones y los pactos oscuros. Un acto de arrogancia fatal. Su negativa, según la sacerdotisa, fue el detonante de la ira de la entidad, que luego se manifestó como la plaga que asolaba Yamashiro, un castigo divino por una promesa rota, un ciclo de dolor y desesperación que se repetiría interminablemente hasta que se pagara el precio. La sacerdotisa explicó que para detener la plaga, Kaito no solo debía derrotar al Oni, que era meramente un síntoma, sino también desentrañar el misterio detrás de la maldición, encontrando la fuente de su origen y el ritual que la sostenía, la raíz de todo mal. Le advirtió que el camino sería de incontables sacrificios, que el honor y la moralidad serían probados hasta el límite más doloroso, y que la línea entre el honor y la perdición sería tan delgada como un hilo de seda, casi invisible. Tu honor perdido no es el fin, sino el comienzo de tu verdadero viaje, concluyó, entregándole un antiguo amuleto, una pequeña imagen de un dragón esculpida en jade oscuro, que parecía pulsar con una energía sutil, casi imperceptible al tacto. Era un símbolo del linaje Kageyama, un vínculo innegable con la maldición, una marca de nacimiento que lo unía a su destino, un destino que ahora se revelaba cruel. Era un ciclo de sangre y destino, de sacrificio y redención,
y Kaito estaba, sin saberlo, en su centro, el sacrificio final para sellar el pacto. La sacerdotisa le mostró entonces una cueva oculta en las profundidades del templo, un lugar donde la luz del sol nunca había llegado, donde el aire era denso con la presencia de siglos de rituales y sacrificios, un lugar profano y sagrado al mismo tiempo. Allí, un antiguo altar de piedra esperaba el sacrificio final, el lugar donde el sello Ahania debía rehacerse, un lugar imbuido con la energía distorsionada de la maldición, donde el velo entre mundos era más tenue y el poder de Hania más fuerte. El destino de Yamashiro, de todo su pueblo, descansaba en sus manos, una responsabilidad colosal para un hombre que lo había perdido todo. La decisión fue dolorosa, la más difícil y abrumadora que Kaito jamás había enfrentado en toda su vida. Una elección entre su propia existencia y la salvación de una tierra que lo había rechazado. Su camino, antaño en busca de redención personal, de purificar su nombre manchado, ahora se había convertido en un viaje de sacrificio por un pueblo que lo había deshonrado, por una tierra que lo había exiliado. El honor que tanto valoraba y que le había sido arrebatado con tanta crueldad, ahora reclamaba su vida, exigiendo el precio final. Recordó su promesa de proteger a los inocentes, no como un samurái honrado, sino como un hombre común, un guardián de la humanidad. Recordó los rostros aterrorizados de los campesinos, la esperanza que se encendió en sus ojos cuando se ofreció a luchar contra el Oni. Su muerte podría ser la redención de Yamashiro, el fin del sufrimiento de su tierra, la cura para la plaga que afligía a todos, y, quizás, su propia redención, no a través de la batalla y la gloria, sino a través de un acto final de altruismo y amor por los demás, un amor que trascendía la vida misma. La carga de su decisión era pesada, una montaña de responsabilidad que recaía sobre sus hombros, aplastándolo. Pero la oscuridad de la tierra y la agonía de su pueblo, los gritos silenciosos de desesperación que resonaban en su mente, pesaban aún más. Era una carga que estaba dispuesto a llevar, porque al final su verdadero honor no residía en su nombre, sino en sus acciones, en la pureza de su corazón. Con el amuleto del dragón en la mano, el jade oscuro palpitando con una energía fría y sutil que parecía guiarlo, Kaito se dirigió al antiguo altar. La cueva, antes oscura y opresiva, ahora parecía envuelta en un aura de expectación y una extraña solemnidad, un santuario para el sacrificio. El aire era espeso, cargado de una energía opresiva y del olor ferroso de sangre ancestral, de sacrificios que abarcaban siglos, impregnando el lugar. La piedra del altar parecía pulsar con una luz distorsionada y verdosa, la esencia misma de Hania, que se manifestaba para reclamar su deuda. Sintió la presencia de la entidad, una fuerza invisible y abrumadora que parecía intentar aplastar su espíritu, sus susurros resonando en su mente, voces de tentación y desesperación, tratando de corromper su resolución final, aterrorizándolo con la promesa de una muerte sin sentido.
Pero Kaito se mantuvo firme, su corazón latiendo con serena fuerza. Allí, ante la entidad, hizo una reverencia final a su espada, corte lunar, y la depositó suavemente al lado del altar, su hoja de acero pulido reflejando la luz verdosa en un último destello. Kaito comprendió que su mayor fuerza no residía en su hoja, ni en su habilidad marcial, sino en su espíritu inquebrantable, en su capacidad de superar la desgracia y elegir el camino del sacrificio, el camino del verdadero honor que trascendía la gloria mundana. El corte fue limpio, rápido, una única hoja de acero que se movió con la precisión de un último suspiro, un acto de voluntad y coraje supremo. La sangre de Kaito fluyó sobre el altar, un torrente rubio y cálido que se extendió sobre la piedra antigua. Y el amuleto del dragón absorbió cada gota, brillando intensamente, como si la esencia misma de Kaito se estuviera transfiriendo a él. Un grito gutural y desgarrador resonó por la cueva, un sonido de dolor y rabia mezclado con un extraño lamento. Una mezcla de furia y desesperación que parecía rasgar el tejido mismo de la realidad, el rugido de la entidad que se desvanecía. La energía verdosa que emanaba del altar creció incontrolablemente, vibrando con intensidad, y luego se contrajo violentamente, como si estuviera siendo absorbida de vuelta a las profundidades de la tierra, sellando el portal para siempre, liberando a Yamashiro. La luz en la cueva se disipó, y un silencio profundo, diferente a cualquier silencio que hubiera experimentado jamás, un silencio de paz y redención, llenó el espacio. El suelo dejó de temblar y el aire pareció purificarse. El olor a azufre y descomposición desapareció, reemplazado por un aroma a tierra húmeda y rocío, el aroma de la vida que regresaba. La maldición de Hanya estaba rota. Fuera de la cueva, la densa niebla que durante mucho tiempo había cubierto Yamashiro comenzó a disiparse, revelando un cielo que por primera vez en siglos mostraba un brillo pálido y distante del sol, una promesa de un nuevo amanecer, de un futuro donde la esperanza podría florecer de nuevo. Los ríos, antes pútridos e infestados, comenzaron a aclararse, sus aguas volviendo a fluir puras y límpidas, y el tímido canto de un pájaro solitario resonó en el bosque, un sonido de vida y esperanza que hacía mucho tiempo no se escuchaba, un milagro. La tierra lentamente comenzó a sanar, la hierba verde brotando entre las cenizas, los árboles retorcidos recuperando un nuevo vigor. Los campesinos que habían seguido a Kaito desde lejos presenciaron el cambio y, al acercarse a la cueva, vieron a Kaito en el suelo, su cuerpo inerte, pero con una expresión de paz que nunca había tenido en vida, una sonrisa serena en sus labios, como si hubiera encontrado la paz definitiva. Su katana, corte lunar, descansaba intacta a su lado, su hoja aún brillando como la propia luna, un testimonio silencioso de su última y más gloriosa batalla, la batalla de su propio espíritu. Aunque su vida había terminado, su honor
perdido y luego reencontrado a través del sacrificio supremo, había sellado el destino de Yamashiro, un legado eterno de coraje y altruismo que sería contado por generaciones. Y, por un instante, el sol brilló sobre la tierra, un testimonio silencioso y radiante del sacrificio del Ronin, del héroe que eligió la redención por encima de la gloria personal, la vida de su pueblo por encima de la suya, convirtiéndose en una leyenda inmortal.